أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين الإسلام، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من قال ربي الله ثم استقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين وقائد المجاهدين وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير ما أوصيكم بذكر هذا اليوم الآن، ألا وهي قول النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه: ثلاث مهلكات، شح مطاع، وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه. Nia ku galingan sa lekanu pembitiala sa nia ba a gay na su kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa tig u Rasulullah, ثلاث مهلكات. Nia hadis, nia nin maana na telu timan i sabapan a kapagkabinasa nu taw. Ikaisa a pakabinasa sa taw na شح مطاع, nia nin maana na binadtu a nia a di kapanu. Kagina amengka nia lemudep sa taw i di ren kapanu, na sigurado ren a gabinasa i namba a taw. Nia nin upaman na umana bu man ka sia ba sa lekitanu ba nia tanan a manga dalepan a manga taw a manga Muslim, ka nia ren magadat, upama pagadat u manga taw i di ren kapanu, na aren nengka sia ba sa lusud nengka sa tian a kalinian nengka, na mangguniat nengka i kakua nengka lun apia pan makaukit sa kanu mapia. Tembu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tidtu-tidtu a inipanginggilek nin, endu tidtu-tidtu a inipanutuman nin. واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. رواه مسلم. Su Rasulullah na tig nin, ikailek ku, tig u Rasulullah, i di a nia kapanu. Ka saben-sabenal i galebek a nia di kapanu na gadsabapan inan a nia maitu kabinasa nu taw. Ka namba i nakabinasa kanu manga taw a nangauna salkanu, nia nilan pinggula, mimbunu-bunu silan, napatugas silan mamikal sa lugu, entu ba i sabapan a kinabinasa nilan. Ikadua makabinasa taw na وهوى متبع, nia nin maana na amengka unutan nu taw su kil u ginawa nin, na ped i namba a pakabinasa taw na amengka unutan nu taw su kil u ginawa nin. Su Allahu Ta'ala i namali sa lekitanu magidsan i babay mama. Na su Allahu Ta'ala bun i dineclare san sa Qur'an, sa tig u Allahu Ta'ala, وإن النفس لأمارة بالسوء. Saben-sabenal su manggiginawa na taw na rata-rata paisugu nin i nia di tabia na dikena mapia. Saben-sabenal i manggiginawa na taw na rata-rata paisugu nin i nia di tabia kena mapia. Nia upama nin na enduken ka apia timpu a pedsambayang su taw na makangguniat sa dikena mapia, u dikena nia nin maana na pamusungan a nia na rata-rata paisugu nin i nia di tabia kena mapia. Ugaid su Allahu Ta'ala na inisugu nin a tuan ba i maitu ba a gangguniat u taw sa timpu a pedsambayang. Uman makasagad su pamikilan nengka, atuy ka sa imbalingan nengka su kanu kapedsambayang nengka. Ka amengka di nengka magaga mbalingan sa kanu kadsambayang nengka, ingguniatan nengka, na magkuba-kuba nengka, madtunga-tunga nengka su kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Wail a nia na tinafsiran nu Allahu Ta'ala sa, tinafsiran nu manga ulama i wail a nia sa واد في جهنم, nia nin maana na bogan i nia kanu dalem u naraka. A lu ba banaged su taw a bedsambayang, a su kapedsambayang nilan, tig u Allahu Ta'ala, ساهون, lipat sa kanu kapedsambayang. Tinafsiran nu manga ulama i ساهون a nia sa الرجل الذي يصلي في مكان وقلبه في مكان آخر. Su taw a pedsambayang sia kanu dalepan nin, na su niat nin, su agal nin, na lu sa isa a dalepa. Pedsambayang sia kanu masgit, su pamikilan nin na lu sa isa a dalepa, na maitu ba i taw a pedsambayang, na apia bedsambayang bun i taw, amengka maitu ba i kapedsambayang nin na lu bu managed sa naraka. Ikatelu a makabinasa taw na وإعجاب المرء بنفسه, nia nin maana na amengka nia lemudep sa taw i nia maitu na pamedtan nin den sa lid i ginawa nin, na namba mabinasa i namba a taw. Enu entain i nabinasa a pagan-paganayan a taw a binali nu Allahu Ta'ala na binasa sabap sa kinapamedda nin sa ginawa nin? Na si Iblis. Si Iblis, na guna papedsujudan nu Allahu Ta'ala sa tig u Allahu Ta'ala, "Usjudu li Adama fasajadu illa Iblis." Sujud kanu tanan, tig u Allahu Ta'ala. Fasajadu illa Iblis, sinujud tanan su manga malaikat a ya da sujud na si Iblis. Tig u Allahu Ta'ala, nginan tig nin Iblis ka da ka sujud? Tig i Iblis, enduken tig nin ka gasujudan ku tig nin si Adam anan tig nin na saki tig nin na khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Saki tig nin na binali aku nengka tig nin na apuy, na niya tig nin na lupa bu i nan tig nin i binalian ku, ya nin mana tig nin na saki mapia sa nan. Na nginanggula, fatarradahullahu birahmatihi, initangka nu Allahu Ta'ala sa kanu limu nin, sabap bu intu ba sa kanu kinapamedda nin sa ginawa nin. Ikadua a manga taw a nabinasa sabap sa kinapamedda nin sa ginawa nin, na si Ad. Si Ad a niya na inenggan nu Allahu Ta'ala sa quwwah. Ya nin mana inenggan nu Allahu Ta'ala sa bagel. Guna su maitu aden isa a kutika na edtalu nin tig nin, "Man ashaddu minna quwwah?" Entain pan besen tig nin i lemaun tig nin sa niya tig nin a bagel kitu niya. Nalipatanan nin su Allahu Ta'ala, nalipatanan nin su Allahu Ta'ala, minenggay salkanin sa bagel, nakagkupul nin su bagel, inenggay nu Allahu Ta'ala bu salkanin. Na nginanggula, fa adzaqahumullahu khizyun fil hayatid dunya wa fil akhirah. Pinananaman nami silan, tig u Allahu Ta'ala, sa kasiksan a lemusak-lemusak siya sa dunya, aden pun kauma nilan nu sa gay a mauli a kasiksan a sangat pan kapasang nin. Pinanudtul nu Allahu Ta'ala ngin i ba kasiksan a. Fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisat linuziqahum azabul khizyi fil hayatid dunya wa fil akhirah wal azab ukhza wa hum la yunsarun. Pinananaman nami, tig u Allahu Ta'ala, pinapapaitan nami silan, tig u Allahu Ta'ala, sa sambel, sarsaran. Shadidatul bard. Ya nin mana na subay katanggul nin a sambel, ka endaw i kauma nin kanu entu ba a manga kaw na mamededes su manga lawas nilan, sabap sa kanu kapasang nin a sambel. Linuziqahum azabul khizyi fil hayatid dunya, wa la azabul akhirati akhza wa hum la yunsarun. Ka endu nilan gananaman su kasiksan a lemusak-lemusak siya sa dunya, aden pun kauma nilan sa kasiksan nu sa gay a mauli, da makadtaman salkanilan ba. Na endaw na sabap intu ba, sabap bu sa kinapamedda nin sa ginawa nin. Ikatelu a manga taw a nabinasa sabap sa kinapamedda nin sa ginawa nin, na si Sulaiman. Si Sulaiman a niya na isa i niya a nabi nu Allahu Ta'ala pinamili nin. Ugaid na aden isa a timpu a nakagkupul nin i ginawa nin. Sa nadtalu siya kanu hadis a napanudtul i Bukhari siya sa kanu kitab nin a Sahih, a nakaukit sa kani Abi Hurairah radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, sa tig nin, "La atufanna al-laila ala 70 imra'atan tahmilu kullu imra'atin farisan yujahidu fi sabilillah." Faqala lahu sahibuhu, "Qul insya Allah," falam yaqul wa lam tahmil syai'an illa wahidan syakatan ahadun saqi. Faqala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Law qalaha lajahadu fi sabilillah." Isa a kutika na nakagkupul i Sulaiman su ginawa nin. Ka saki tig nin, na manga kaluma ku ba niya tig nin na 70 kataw tig nin na dalem a kalemagan tig nin na gala ku tig nin silan sa gaguri ku tig nin tanan silan sa dalem a kalagabian tig nin. Taman tig nin sa embata pan silan sa enggihad sa lalan sa Allahu Ta'ala. Ya pidtalu nu pakat nin, na tig nin insya Allah, amaingka tig nin gamig su Allahu Ta'ala. Falam yaqul, na da edtalua ni Sulaiman intu, walam tahmil syai'an, na da nagingay ni Sulaiman sa kanu manga kaluma nin apia pan sakataw bu. Illa wahidan syakatan, ya di tabia tig nin, na sakataw bu kanu kaluma nin i nagingay nin ugaid a makagaip a wata, makasabalang a wata ka satabi ulu, satabi lawas, sabay. Faqala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya nadtalu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Law qalaha lajahadu fi sabilillah." Apia pan tig nin ya pidtalu ni Sulaiman tig nin enggihad sa lalan sa Allahu Ta'ala, embata su manga kaluma nin sa enggihad sa lalan sa Allahu Ta'ala, da taupik nu Allahu Ta'ala, endaw na sabap, ikaisa da nin edtalu insya Allah, ikadua na inigkupul nin i ginawa nin, kagina ka maitu, siya bun taman, wa aqulu qawli hadza, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.